Lipayas bata na ko. Lipaya, lipaya ni Sod ko. Kalipay sa bata. Lipaya gina. Grabe kalipay ni mama. Agoy, agoy, agoy. Lay down. Lay down. Lay down. Nalipay ka ni Sod ko, anak? Pagkagwapo sa bata ay. Agoy, pagkagwapo ay. Pagkagwapo ay. Bless mama. Bless mama. Bless mama. Bless mama. Taga Santo iho ko. Kagwapo bata na ko. Gwapo ka ganoon bata. Ay, nalipay ka ni Sod ko, anak. Ayaw, anak. Dirty na, anak. Dirty, anak. Yes, anak. Dirty, anak. Say good afternoon to your viewers, anak. And say thank you. Say hello, anak. Say good afternoon and say thank you. Lay down. Wala na, nagtalikod na. Ayaw pagtalikod na. Hala, wala lagi siga ang akong kuan, anak. Giluto na. Nagsiga pa na, anak. Giluto na kong saging. Ha? Nagsiga pa na pangga. Bless mama again. Taga Santo. Sus, anak. Abi ni mo, anak. Nagpaputol, magukugbutong ni Kuya Budik ni mo, anak. Oh, abi ni mo, anak. Kakiyot yun ni mo, anak. Gisin mo, timo akong tiil na. Ha? Oh, akong gipakuha ni Kuya Budik ni mo tong butong, anak. Ibugat king lubi, anak niya. Naibagyo, anak. Kusog ra ba ko ng bagyo, ha, anak? Ulagi, anak. Di ka mahadlok, na? Kusog ko nun, anak, oy. Mura ko nun nagyulanda, anak. Simbak ko, oy. Wala ni atop atong bahay, anak. Oy, grabe, inhale. Pakabuutan aning bata. Nag-inhale day ka, anak. Ha? Nag-inhale akong baby. Kiss mama, baby. Kiss mama. Kiss mama. Kiss. Kiss mama. Di ka kissing mama. Bliss again. Taga Santo. Ayan po guys. Good afternoon. So ayan. Nagluluto po ako ng saging guys. Ayan po si Papi. Nandito sa loob ng bahay. Nakatambay. Si Ate Buki ni mo anak ba? Nag-usig anak. Kisa kay giusig ng Ate Buki ni mo anak. O anak. O pa naluto ang saging anak? Panaluto. Gibantayan tini mo, anak? Ha? Gibantayan ni mo saging, anak? Ayan po, guys. Good afternoon. So, nandito po kami sa loob ng bahay ni Papi, guys. Ayan. Naghihintay po ako na maluto yung saging. So, ayan. Good afternoon, everyone. Happy Blessed Friday. So, today is October 31, 2025. So, as usual, thank you always for supporting our videos, guys. Thank you. Yan, tanaw sa Ate Buki ni mo, anak. Murag initan si Ate Buki ni mo, anak. Anak, ang iyang kananan, anak. Gihug niya, anak. Ate Buki ni mo. Paminawa, anak. Yes, anak. Abi ni mo, anak. Alimuot kayo, anak, ay. Ulagi, anak. Alimuot kayo, anak. Init kayo, anak. Anak. Tinuod na, anak. Init kayo, anak, oh. Waka initi, anak? O, initon. Okay, anak. Nag-drink na kag-water? Busog man ka. Yan, thank you for watching, guys. Yan, tapos na po nagtanghalian si Papi, guys. Yung ulam niya is tinulang isda. Thank you for watching.